La tos, la verdad es que es un problema bastante común en las personas. Pero por común no quiero decir que es bueno. La verdad es una patología bastante molesta, da mucho fastidio cuando se tiene. Precisamente por ello, nosotros acá en Mundo Salud, preocupados por tu bienestar, nos hemos animado a traerte este video sumamente importante e interesante. Por lo tanto, te recomiendo que te quedes hasta el final de este interesante video. Páusalo. Déjame en los comentarios un remedio de los que diré acá. Cualquiera. Si llegas a coincidir con alguno, te daré un corazón. No hagas trampa, ¿eh? Muy bien. Comencemos. Pimienta negra. Hay un té que es de pimienta negra, el cual es bastante conocido entre las personas, por ser tan maravilloso. Tiene unas características beneficiosas bastante buenas, con las que podrás tratar la mucosa o la tos seca en general, puesto que tiene unas interesantes propiedades expectorantes que hace que se suavice la mucosa y se dé la fácil expulsión por las vías respiratorias. Este té de pimienta se deberá consumir de una forma sencilla, aunque podrías acompañarlo con miel para así poder mejorar su sabor y sobre todo su efecto frente a la molesta patología. Consúmelo 3 veces al día y cuando sientas mejoría, detiene la ingesta. Recuerda que todo en exceso es malo. Prosigamos. Mentol. Este es un remedio que la verdad es bastante interesante, que muy pocas personas recomendarían, pero la verdad es que es bastante bueno. El mentol tiene en su interior ciertas características o propiedades anestésicas, como también analgésicas, lo que quiere decir que ayuda a aliviar cualquier dolencia que tengamos que esté relacionada con la tos seca. Puede ser el dolor de garganta. Solo debes consumir entre 2 a 4 gotitas de mentol al día. Ojo, en el caso de que sean casos bastante extremos y no puedas aguantar la tos. También no te excedas de las dosis recomendadas, como siempre te digo. Recuerda que todo en exceso es malo y te podría traer problemas adicionales, que estoy 100% seguro de que no quieres. Jengibre. ¿Cómo puede faltar el jengibre en nuestro listado? Si este es un conocido remedio por tener unas interesantes propiedades antiinflamatorias, expectorantes, analgésicas y sobre todo antibióticas. La tos en sí da pie a que se den problemas respiratorios, donde deberás consumir jengibre en forma de infusión, esto acompañado de miel, bendita miel, y también le puedes agregar limón. De esta forma lo ingieres unas 4 veces al día, para de esta manera poder mejorar tu salud y que se vayan esos episodios de tos que la verdad son bastante molestos. No nos gusta para nada. Puedes también consumir caramelos de jengibre, son muy fáciles de conseguir en cualquier tienda naturista, lo haces. Lo puedes hacer durante el día y poco a poco sentirás cierta mejora con respecto a lo que estás padeciendo. Anís estrellado. Una especia que es sumamente interesante como también excelente, que funciona como un expectorante. La puedes evidentemente utilizar para tratar la molesta tos que llegues a tener. De esta manera podrás despejar las vías respiratorias, eliminando el exceso de mucosa que puedas tener. La forma adecuada para su consumo evidentemente es por medio de una infusión, que puedes endulzar la misma con un poco de miel, como también podrías de esta manera mejorar sus efectos. Para evitar la tos es muy fácil, solo debes tener en cuenta ciertos tips muy fáciles que podrás emplear. Debes estar bastante pendiente con la higiene de tu hogar. No te imaginas la cantidad de microorganismos que el polvo trae consigo. Cualquier cosa. Mantén limpio tu entorno, como también si compraste algún utensilio de cocina. No te atrevas a utilizarlo sin antes lavarlo. Consume muchos líquidos para poder evitar cualquier problema. Y obvio, evita el contacto con personas que se encuentren enfermas. Así evitarás una posible transmisión de esta patología, bastante molesta para ser sinceros. Querido o querida amiga de Mundo Salud, si te ha gustado el video, por favor regálame un buen like.
suscríbete y comparte este video con tus amigos o amigas, para así poder llegar a muchas más personas. Nos veremos en una futura ocasión. ¡Hasta la próxima!